Tab sis mas lub vaj lis no vim peb kawm txog txoj kev sib hlub, ces hnub no kuv xav qab los txawm hais tias hnub no kuv tsis qhia nej sib hlub thiab os, tab sis kuv qhia txog hais tias kev coj ntawm tsev neeg ntseeg Vajtswv. Kev coj ntawm tsev neeg ntseeg Vajtswv. Yog peb muab saib lub neej kev ua neej hauv lub ntiaj teb no, mas tsis muaj ib pab neeg hauv lub ntiaj teb no yuav tsum txawj coj, txawj sib hlub, txawj sib qhia, txawj mloog lus npaum cov neeg ntseeg Vajtswv. Yog ua cas hais li ntawd? Vim rau qhov tsis muaj leej twg tau phau me nyuam phau ntawv qhia kev coj, qhia kev sib hlub, qhia kev ua neej li cov neeg ntseeg Vajtswv tau Vajtswv phau ntawv qhia kev coj. Qhov tu siab yog tu siab li no, hais tias ua cas cov ntseeg ho tseem pheej tsis txawj sib hlub thiab, tseem tsis txawj sib coj thiab. No mas nej paub tias peb mus ua hauj lwm yom, peb mus ua kam yom, peb mus yuav ib yam khoom tshiab los nej pom yom, thaum ib nej mus yuav ib yam khoom tshiab lub TV mas nej xub nthuav phau ntawv nyeem ua ntej los nej xub mus toj fais fab ua ntej? Peb xub toj fais fab ua ntej xwb, peb tsis nthuav phau ntawv nyeem. Nej yuav lub fais lawv yeej muaj phau me nyuam yom. Nej nthuav, nej los nthuav phau ntawv nyeem tag nej mam li tsav nej lub fais no, nej xub tsav nej lub fais. Peb xub tsav lub fais xwb. Peb tsav peb yeej tsis xyuas li, yeej tsis nyeem phau me nyuam, ces peb lub neej qhov muag muaj rau npaum yam. Ces kuv coj qee yam coj los rau peb kawm hnub no. Ntau zaus peb xav tias txoj kev ntseeg Vajtswv ces peb yuav tsum hais txog sab ntsuj plig, es hais qhev zim tsawv tsawv, tham npau suav xwb, es npaj mus ntuj ceeb tsheej poj niam tsis mus los yus mus yus, me nyuam tsis mus los yus mus yus, txiv tsis mus los yus mus yus. Tus Vajtswv peb ntseeg no nws tsis yog tus zoo li ntawd na. Tus Vajtswv no yog tus fully God and fully man. Tus Vajtswv nws puv npo yog Vajtswv thiab nws yog puv npo yog tib neeg. Ces peb cov neeg no los peb tsis nco qab qhov ntawd. Puas yog li ntawd? Ces yog li ntawd hnub no peb los kawm qee yam li no hais tias kuv coj peb los saib Vaj Lug Kub nyob rau hauv kws Kuv coj peb los nyeem ib nqe Vaj Lug Kub nyob rau phau Kolauxais tshooj 3, nqe 18 rau nqe 21. Kuv muab Vaj Lug Kub nyeem nyeem tag kuv xav hais tias qhov no yog qhov very beginning, thiab qhov no yog qhov very core center nyob hauv peb tib neeg lub neej. Mas nqe Vaj Lug Kub no mas yog hais txog peb tug tib neeg. Peb tug tib neeg no yog hais txog leej tus poj niam, tus txiv thiab cov me nyuam. Mas dua li lwm yam yog lwm lub lawm. Tab sis as long as peb ua neej peb nyob tau peb tug tib neeg no hauv peb lub neej xwb ces peb good enough. Ho txawm peb tau tag nrho ib puas tsav yam hauv lub ntiaj teb no los peb tug los yog peb tug, peb tug tib neeg no ces peb lub neej nyuaj siab ntshav. Mas Vaj Lug Kub Kolauxais hais li no, Paulus sau li no hais tias, Wives, submit yourself to your husband as is fitting in the Lord. Husband, love your wife and do not be harsh with them. Children, obey your parents in everything, for this pleases the Lord. Father, do not embitter your children, or they will become discouraged. Hais li no hais tias, tus poj niam, koj yuav tsum hwm koj tus txiv ib yam ua li ntawd uas tau haum Vajtswv siab. Tus txiv, koj yuav tsum hlub koj tus poj niam, tsis txhob ua nyaum rau koj tus poj niam. Cov me nyuam yuav tsum mloog niam mloog txiv lus txhua yam huv tib si, qhov ntawd ua tau haum Vajtswv siab. Leej txiv tsis txhob ua nyaum lossis txhob ua rau me nyuam tu siab. Yog koj ua li ntawd koj yuav ua rau koj tus me nyuam tsis muaj cuab kav lossis Hmoob hais tias tais caum. Koj sim ntaus ntaus cov me nyuam, me nyuam tias tais caum, koj hais tias koj mas ruam xwb os, ces pes tsawg hnub los tus me nyuam tias kuv yeej ruam xwb no lawm, rau qhov tim. Ces qhov no ib qho hais tias kev coj ntawm peb tus ntseeg Vajtswv, tsev neeg ntseeg Vajtswv. No ces yuav tsum muaj peb qho. Es yus tus poj niam yuav tsum tau hwm yus tus txiv, yus tus txiv yuav tsum tau hlub yus tus poj niam, yus cov me nyuam yuav tsum tau mloog niam mloog txiv. Nej puas ntshai qhov no thiab? Peb ntshai qhov no xwb, poj niam mas yus hais tias poj niam tsis hwm yus, txiv los tias poj niam los tias txiv tsis hlub yus, yus tus poj me nyuam no tsis mloog no xwb yom. Ces peb yuav kawm qhov no na. Kuv piav qhov no rau nej tab sis kuv paub tias nej yuav to taub ntau tshaj kuv. Es txhais pes tsawg qhov los qhov ntawd yog nej qhov es sau tseg kom nej muaj caij nej qhia peb sawv daws tib si. Rau qhov lub neej no yog ib lub neej kws peb yuav tsum ntshaw tshaj plawg, ntshaw tshaj nyiaj ntshaw tshaj kub. Nej tau ib pob nyiaj los txog los yog hais tias poj niam tsis nyob hauv tsev lawm, nej puas zoo siab puag tias qab niam nws mus nws pob nyiaj ntau tag npaum no, nyiaj dollar npias xwb kuj li no, nej puas zoo siab na? Tsis zoo siab li os. Yog koj mus ib hnub los es koj nyob los txog es poj niam tseem nyob hauv tsev es poj niam nug hais tias, thaum koj puas nag thaum no mas puas tau tshaib plab os? Koj twb tshaib plab, koj los tsev mas koj twb npaj tias tshaib plab mus no neb poj niam puas mov rau noj, twb npau taws tsawv tsawv, koj los txog poj niam hais li ntawd xwb, txoj kev npau taws nrig tag nrho tib si. Tsis zoo siab li os. Ces yog li ntawd qhov no yog qhov tseem ceeb rau peb. Es peb los kawm li no hais tias nej pab kuv tshum xwb ob tug los. Lo lus Vajtswv kub qhia hais tias, Povlauj qhia li no hais tias tus txiv, tus poj niam yuav tsum tau hwm tus txiv no. Lo lus hwm, yog peb los muab qhov definition tias lo lus hwm no mas ua ntej peb yuav hwm no mas nej paub tias peb hwm no peb hwm leej twg? Ntau ntau zaug mas peb tias hwm Vajtswv, hwm nom hwm tswv no na. Yuav tsum hwm nom hwm tswv. Tab sis peb tsis nco qab hais tias peb tus txiv, peb tus txiv yog ib tug nom nyob hauv peb lub tsev. Mas lus Amelikas mas luag hu tias head of household, lub taub hau ntawm tsev neeg. Peb lus Los Tsuas peb hu tias หัวหน้าครอบครัว, หัวหน้าครอบครัว no yom. Peb lus Hmoob mas peb hu tias txiv tsev no, tus txiv tsev. Yog li ntawd Vaj Lug Kub thiaj li qhia hais tias tus poj niam yuav tsum tau hwm tus txiv. Mas yog peb saib nyob rau phau ntawv Efexaus tshooj 5 nqe 23 mas Vaj Lug Kub hais no hais tias tus txiv yog tus poj niam lub taub hau no. Mas thaum peb tham txog lub taub hau, peb tham txog lub meej mom, puas yog? Peb tham txog lub meej mom, peb tham txog qhov tsim txiaj, peb tham txog qhov peb saib taus. Ces ntau ntau zaug mas peb pheej demand kom peb cov poj niam saib taus peb thiab xwb. Peb ho tsis nco qab hais tias kuv yog lub taub hau no thiab os. Mas ntau ntau zaug yuav tsum nco qab hais tias peb cov txiv neej tshwj xeeb peb cov txiv neej os. Kuv muab pab niam kws os no na yom, mas nej paub hais tias mom os thiab cov me nyuam os mas lawv yeej ib tug ntu sib ze rau, tab sis yawm aib os txiv os yeej mus deb zog rau qhov yus lub taub hau ntaus thawj ua ntej no yom. Ces peb cov txiv cov nco ntsoov hais tias peb yog tus coj, peb yog tus coj. Ntau ntau zaug peb xav hais tias poj niam tsis mloog yus, tab sis mas peb tsis nco qab los saib peb, peb tsis nco qab tias peb yog tus coj. Qhov no yog qhov teeb meem rau peb. Ces lo lus Vajtswv txoj lus qhia hais rau tus poj niam hais tias koj yuav tsum hwm koj tus txiv na. Mas Vajtswv muab authority, Vajtswv muab hwj chim rau tus txiv lawm. Mas Vajtswv thiaj muab lo lus instruction, lo lus qhia hais tias tus poj niam koj hwm koj tus txiv os, qhia tau hais tias kuv muab lub meej mom rau koj tus txiv lawm os no na. Mas peb tsis tau hais rau poj niam hais tias koj yuav tsum hwm kuv, koj yuav tsum hwm kuv, koj yuav tsum hwm kuv no. Tab sis Vajtswv hais rau tus poj niam hais tias koj hwm koj tus txiv os. Mas lo lus hwm koj tus txiv mas nws hais kom meej zog rau peb, mas nyob rau phau Efexaus no tshooj 5 nqe 23 no nws thiaj tias tus txiv yog koj lub taub hau na. Mas nws muab qhov answer rau hais tias yog hais tias koj yuav mus nug tus Vajtswv tias Vajtswv koj kom kuv hwm kuv tus txiv yog li cas na, yog vim li cas? Nws los yog neeg, kuv los yog neeg na, wb muaj xiv ib yam na, yog koj kom kuv hwm nws. Mas Vaj Lug Kub qhia li no hais tias rau qhov tus txiv yog koj lub taub hau. Ces yog thaum peb tham txog lub taub hau ces peb tham txog lub meej mom, puas yog? Peb tham txog lub meej mom. Ces peb tham txog lub meej mom, peb tham txog respect no. Ntau ntau zaug peb cov poj niam tsis hwm peb, Tau ntau kawg qhov peb cov poj niam tsis hwm peb, peb muab qhov blame tim cov poj niam tsis mloog peb lus, qhov peb hais poj niam tsis yuav, poj niam tsis hwm peb. Tab sis tas lub tiam ntiaj teb yuav kawg no, peb muab hais tias tiam ntiaj teb yuav kawg no yog tiam ntiaj teb yuav kawg no mas peb cov txiv neej feem coob peb tsis nco qab tias peb yog lub taub hau. Qhov no yog qhov teeb meem rau peb. Nej muaj piv txwv tias peb cov kws mus church li tam sim no na, peb cov mus church no mas supposedly yus yog tus coj, yus yog tus txiv, yus yog tus coj, yus yog lub taub hau mas yus yuav tsum yog tus tsa poj niam mus church os. Tab sis nej paub feem ntau yog poj niam tsa txiv los txiv tsa poj niam. Ua cas peb mus txog lub church twg los poj niam coob tshaj, tsis hais Amelikas tsis hais Hmoob li cas poj niam coob tshaj xwb. Kuv mus kawm ntawv, ces kuv cov phooj ywg peb cov classmate ua ke ces lawv tseem nug kuv tias koj yuav sau koj cov ntawv koj yuav sau li cas, peb muab topic, yog, ces peb muab topic. Ces nyias muab nyias, nyias muab nyias ces kuv hais li no tias, kuv xav sau ib zaj txog pastor's wife. Ces muab cov ib txiv neej no lawv hais tias ua cas koj yuav sau li ko? Cov poj niam mas lawv tias, yeah, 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 you doing a good topic no rau kuv na yog, you choose a good topic no rau kuv, kuv hais tias yog ua cas, nws hais tias, that's true. Rau qhov tam sim no cov mus church yog cov poj niam xwb puas yog? Kuv tias es nej cov Hmoob li ko thiab los? Peb tej cov, lawv hu kuv ua Korean no xwb rau qhov lawv tsis paub Hmoob. Ces lawv tias nej cov Korean li ko thiab? Kuv tias yeah. Kuv thiaj rau nws hais tias, yog no kuv los saib kiag kuv na, kuv paub hais tias yog kuv tus wife tsis nrog kuv na, I cannot be a pastor. I cannot be a pastor. Ces nws hais tias yeah, peb cov Amelikas no ib yam. Niaj hnub peb cov Amelikas mas txiv tsev mas tsis muaj neeg tuaj li, tsuas cov niam tsev coob xwb. Peb ua ib qho event dab tsi mas niam tsev tuaj mas tus npaj mov npaj ub npaj no tuaj huv tib si, tab sis cov txiv tsev mas tseem tsheej leej huv tib si twb tsis tshwm thiab yom. So ntau ntau zaug peb cov txiv tsev peb Vajtswv yeej muab qhov hwj chim, Vajtswv yeej muab qhov instruction rau tus poj niam hais tias nej respect nej tus txiv na, hwm nej tus txiv rau qhov nej tus txiv yog nej lub taub hau. Ces ntau zaug qhov power qhov no peb cia li rov qab tsis nco qab tias peb yog lub taub hau no ces peb tseem cia li tsis nco qab. Ces ntau ntau zaug qhov no mas tsis hais kom nej cov poj niam tsis hlub nej cov txiv na. Kuv hais no hais kom peb cov txiv kom peb ras os hais tias Vajtswv yeej anointing peb cov txiv neej yog lub taub hau tiag tiag na. Txhob neglect lub taub hau na. Lo lus tias txhob neglect no mas txhob hais tias tsis quav ntsej na. Tsis quav ntsej hais tias peb cov txiv neej yog neeg tsim txiaj, Vajtswv tsa peb ua tsim txiaj, ua peb tus poj niam lub taub hau peb yuav tsum ntaus thawj no. Mas peb yuav tsum ntaus thawj os. Ces yog peb tsis ntaus thawj, leej twg yuav ntaus thawj? Peb yog tus txiv tsev na. Kev noj kev haus kev yog ua zaub mov mas poj niam keej tshaj na, puas yog? Tab sis yog koj nyob hauv lub tsev mas poj niam qab siab ua dua. Yog koj tsis nyob hauv lub tsev poj niam tsis qab siab os. Koj sim tuaj tuaj tshawj nyob poj niam tsis raws qab xwb las. Puas yog? Kev noj kev haus, peb yuav tsum tau coj, yus yog tus txiv ntaus thawj hlo nyob hauv lub tsev mus tshawj na. Koj cov, yus cov me nyuam mas koj sim, peb puas muaj me nyuam ne yom? Nej cia me nyuam, poj niam hais me nyuam mas poj niam hais tau cov ntxhais ntau los cov tub os. Ces ua ces peb yog txiv neej mas peb cia li nrog yus poj niam nrog yus pab ntxhais thiab xwb, ces pab ntxhais nrog yus ua ke dua, niaj hnub cov ntxhais thiaj li yuav khoom give rau cov niam cov txiv heev. Ces niam hais tsis tau cov tub ces yus hais tsis tau thiab ces yus niag ncauj tsawg tsawg, peb yog txiv neej mus ncauj tsawg tsawg thiab os, hais ob kawg xwb ces npau taws yuav ntaus xwb. Ces tub tsis nrog yus li lauj, ces niam los tub tsis nrog li thiab lauj, ces me nyuam tub tsis nrog yus li ces birthday me nyuam tub tsis nrog qab cog koj li os, koj puas paub? Puas yog? Birthday lawv tsis nco hais tias dej birthday li os. Cov me nyuam ntxhais mas thiaj tias, ua dej birthday lawm. Cov tub mas hais tias, oh yeah. Why? Ua cas vim los peb tsis coj. Yog peb tsis coj, peb tsis ntaus thawj, peb tsis coj ces peb cov me nyuam tsis nrog peb li ces poj niam coj ces yus cia li nrog poj niam ces yus cia li ua me nyuam nrog poj niam xwb. Ces thaum ntawd peb cov txiv tub sib ntsib kiag no peb hais mus nthawv nthab peb los peb sib tua xwb. Ces poj niam thiaj tsum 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 tsum, nej cov txiv tub cia li tsum kiag xwb lawm. Ces tsum xwb. Why? Yog ua cas? Peb tsis nco qab hais tias peb yog lub taub hau. Yus yuav tsum nyob ze tshaj yus tus poj niam tus thib ob, yus cov me nyuam ces yuav tsum thib peb yus mus kiag los xwb ntag. Es koj yuav tsum ua ntej xab mawm li xwb ntag, mus tshawj los nej tuaj, tuaj na, koj nej ua ntej lawm nej sawv tuaj. Ib ntsis leej twg tuaj lig txog mus txog tsev tias nej tuaj lig tag kis no na. Ces koj cov me nyuam yeej paub tias dej tsis li dej tshev ntsoov peb os, get out early lawm. Lawv yeej yuav tuaj ntxhov xwb xwb li, lawv tuaj ntxhov ib zaug ces ob zaug peb zaug plaub zaug ces tau ua neeg nquag na. Ces thaum ua neeg nquag lawm ces koj tsis nco koj hais ntau lawv tuaj lawm. Tab sis koj sim cia ib zaug tsis hais, ob zaug tsis hais, peb zaug tsis hais ces lawv dhau ua neeg nkees os. Thaum dhau ua neeg nkees mas hais tas tiav tsis sawv li os. Koj rub pam lawv ntaus koj na. Yog vim ua cas li leej txiv xwb. Rau qhov txiv yog lub taub hau, txiv yog tus coj. Puas yog? Nej ntaus nab lawv hais tias nej ntaus qhov twg los? Ntaus taub hau xwb os. Nej ntaus taub hau ces tseev yav dav nti, luaj hav dawb tag los li kws tuag xwb xwb li. Tsov ua rog no luag niam tias tua tus me me no ntag, luag tsom tus coj hnub qub tua xwb os, tua kiag tau tus hnub qub ces cov ces sib tw nrhiav. Puas yog mas? Nej puas cob qab zaj Vaj Lug Kub hais txog Daviv tua Golias na? Yog hais tias Daviv mus xuas kas xoo tua cov nyuag me me xwb mas lawv yeej nkaum tas li, tab sis Vajtswv pab Daviv, pab Daviv mus xuas kas xoo teb yog loj loj tuag kiag ces cov ces sib tw nrhiav xwb, puas yog? Peb ua neej ib yam, leej txiv yog lub taub hau. Leej txiv yog taub hau. Ces peb cov txiv yuav tsum tau pab peb cov poj niam. Vaj Lug Kub, Pov Lauj sau, Petus sau nyob rau phau ntawv 1 Petus tshooj 3 nqe 7 nws hais li no hais tias, poj niam yog cov tsis muaj zog. Es peb cov txiv yuav tsum tau pab peb cov poj niam. Yog, ntuj xis nau los mas, xyoo no mas yog cas poj niam tab tab thiab yog cas kaus xis nau. Puas yog li ntawd? Tag kis los xis nau sawv ntxov, tag kis peb muaj kam ntxov lawv tsis kaus xis nau tag poj niam mam li tau sawv. Ho yog tus ho mus ntxov no koj txhob kaus xis nau, kuv los mam kaus os. Koj hais ib zaug li ntawd tag tias poj niam tias twb ib tsis nyab nws los yuav kaus, yog koj tsis kaus ces nws hais tias thaum nws tsis kaus ces tag kis no ces yog tsis sawv ntxov tsis kaus ces ib ntsis los ces lawv muab kev tsuj tsuj nplua tag thiab ces haj yam kuv hais yuav kaus tsis tau. Puas yog li ntawd? Peb yog txiv, mas kuv twb nco qab kuv hais ib zaug thaum ub rau nej no na, yog nej puas nco qab. Kuv tsis paub tias nej puas nyom li kuv, kuv nyom thiab os. Niam xwb los yuav ib lub tsev nyob ntawd ces peb coob coob no yom, ces cov hoob pw tsis txaus ces yeej mus ob lub hoob pw hauv qab lawj ntxiv, ces yuav tsum tau khawb lub qhov rai, qhov event, ces ua lub qhov rai tawm no ces kuv twb tsis txawj khawb thiab, ces kev txoj lus npuag vaj mas tuaj qhia qhia kuv tag kuv mam txawj tuaj khawb. Ces kuv tuaj khawb ces ib hnub ces niam xwb mas maj maj yuav rov los nyob xwb ne yom. Rau qhov wb lub tsev wb muaj muag poob ces lawv kom wb tawm sai sai thiab ces maj maj yuav los nyob ces hnub ntawd peb tuaj khawb ces nws tseem kom kuv cov nyuag tub thiab kuv cov nyuag ntxhais tuaj nrog kuv khawb. No ces kuv ntsia txaus kuv txaj muag tsawv cas cov nyuag me nyuam no thiab cov nyuag me nyuam ntxhais no tseem nqa xuab tuaj nrog kuv ua. Khawb av no tob tag npaum thiab cov me nyuam ntxhais tuaj nrog yus ua mas poob ntsej muag dhau, kuv muab lawv cem, es poj niam cem kuv thiab. Ces kuv hais tias koj puas paub tias cov hauj lwm txiv neej no na, koj ua li koj kuj poob ntsej muag na, nej cov niam tub khiav mus na. Rau qhov kuv poob ntsej muag na, yog tias kuv cov me nyuam ntxhais kuv me nyuam me me tseem tuaj nrog kuv ua kuv poob ntsej muag dhau mus tsis kam, nej yuav tsum khiav ces kuv ua xwb. Nej ua li cas nej mus tu hauv nej mus pus tsev nej ntws tab sis nej tuaj nrog kuv khawb qhov av kuv tsis kam. Rau qhov no yog kuv qhov, yog rau qhov yus yog txiv, yus yog tus ntaus lub thawj, yus tus ntaus lub thawj. Yog qhov ntxiv, peb cov txiv yog lub meej mom rau yus tus poj niam os. Yus yog tus yog lub meej mom rau yus tus poj niam, yus tus tej me tub me nyuam. Mas peb nyob tiam no kom peb nco ntsoov tias peb cov txiv mas peb txhob tsa tsa yooj yim rau khau khiab xwb, rau cov khau lazy xwb, hnav cov khaub ncaws es thoov thoov es thaum twg koj mus txog ris poob ris koj tsis nco qab lawm mas ho tau taw los xwb. Peb nyob lub teb chaws no pluaj lub npam vam meej na cov ntseeg sawv daws na. Ntau zaug niam xwb hais rau kuv tias koj mas ces qhov twg yog peb yog hnav xuv thiab yog hnav coj xub xwb. Kuv hais tias ciaj los kuv yuav hnav xuv, tuag los kuv yuav hnav xuv mos. Thaum ub kuv nyob lub teb chaws txom nyem es kuv pom luag coj txoj ka la vav kuv twb tsis paub hu ua ka la vav na. Es tam sim no kuv tuaj nyob es ka la vav los muaj xuv los muaj na, kuv mas ciaj los yuav hnav xuv mos, tuag los kuv yuav hnav xuv mos. Los nej yuav hnav cov niag tsho tshaj sab es rau khau maj na. Es nej tshub xyaum yog kuv li me hais ncaj lawm, kuv hais tias kuv ciaj los hnav xuv, tuag los hnav xuv hov kuv na, kuv tuag kuv yuav tsum hnav xuv lawm. Nej txhob lam mus khau maj rau kuv rau na. Yog peb yog ib co txiv tsev tsum hnav khaub ncaws kom zoo, hnav cov xub ntxiag, hnav cov kom zoo dua, koj hnav zoo dua saib koj tsis txiaj hos. Puas yog li ntawd? Yus cev tsoom Nplog hais lo no tias kaij ngam nyob khun, khun ngam nyob teg. Qaib zoo cev plaub, tib neeg zoo nkauj zoo nraug los ntawm txoj kev tu lub cev. Rau cov niag khau cov Amelikas los kuj yooj yim thiab, nej paub tias tiam neej no mas peb mus xaiv khaub ncaws txiv neej mas xaiv nyuaj tsis nyuaj rau qhov peb cov txiv neej tsis xav hnav zoo. Puas yog? Nej mus tom tej tab laj mas xaiv khaub ncaws txiv neej mas xaiv nyuaj tiag tiag vim luag tsis ua cov zoo. Koj mus kiag tom khaub ncaws poj niam mas o, cov dress mas kheev lam yug tau los poj niam los hnav tej no. Yus cov txiv neej mas koj mus saib kiag pem lawv cov sport ces hnav tib co tuab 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 thoov xwb. Puas yog li ntawd? Ces tseem tsis muaj li ces koj ntsia peb cov tub ces nkag nkag ces cov pem xwb ces los txog ces koj hnav tib co khaub ncaws, kuv hais rau kuv poj niam hais tias, poj niam os, txhob hais lawv tej khaub ncaws rau me nyuam hnav na, cov khaub ncaws yam ntxwv tub nkeeg na, koj hnav cov no tus me nyuam tub nkeeg hos. Niam xwb hais tias koj niam paub npaum koj ntag, ua tias tshuab, koj yuav cov khaub ncaws rau me nyuam tub nkeeg tias me nyuam tsis xav sawv hos. Cov khau no txhob yuav rau lawv rau thiab, koj rau lawv rau lawv tub nkeeg hos. Puas yog? Lawv rau lawv cov khau mas lawv yeej tsis txwv nij daws li os, mus mus kev no ces poob thav, mus mus poob thav. Lawv txwv npaum li ntawd na. Es yus yog niam yog txiv yus tsis muaj lub khau mus ntsia tias khaub ncaws no puas tim kuv me nyuam hnav no na. Yus yog txiv na puas yog? Kuv thiaj qhia nej xwb na. Ces qhov ntxiv, qhov ntxiv peb tus poj niam, tus poj niam os, mas Vajtswv hais no tias tus txiv hlub koj tus poj niam no na. Peb tus txiv peb yuav tsum tau hlub peb tus poj niam. Ces ntau ntau zaus ces peb tus poj niam ces ntsia ntsoov nej tus txiv puas hlub yus xwb lauj. Koj paub os, lub caij Valentine no mas lawv cia siab lub paj, lub paj rose. Lawv mas tos ntsoov nej tus txiv puas yuav lub paj rose los koj tseem pab nws ib tiam ib lub xyoo, ib xyoo rov qab txog lub ob hlis ntuj no los nws ntsia saib koj puas yuav lub paj rose rau koj, nws tsis nco qab tias koj hlub nws li no na. Yog, ces phau ntawv Efexaus tshooj 5 nqe 28 mas hais tias tus poj niam yog tus txiv lub cev, yog tus txiv lub cev no. Ces yog lub cev no mas nej paub tias lub cev zoo li cas? Puas tas kuv hais txog lub cev yom, lawv xaws khaub ncaws mas kuv niag ntxhais Maiv Xis, nws mus kawm ua cov fashion, nws xaws khaub ncaws mas kuv ntsia nws los xaws khaub ncaws rau cov poj niam mas o, kuv ntsia mas nyuaj tiag tiag. Qhov nws nyuaj mas nws mus kos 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 tag coj mus rau tim phab ntsa ntsia tag nrho rov qab mus rho rov qab los kos ua. Es kuv tias na, koj ua dab tsi npaum li ko na? Nws tias dej, es twb tsis fashion na, tsis attract neeg na. No na, lub cev yog lub kws ua kom attract tib neeg. Ces tus poj niam yog lub cev. Mas nej mus nyeem saib nyob hauv phau ntawv Chiv Keeb tshooj 2 nqe 23 nqe 24 no mas, Vajtswv hais li no, Vajtswv tsim tus poj niam os. Vajtswv muab Adas tsaug zog ces Vajtswv rho Adas tus tav mus puab ua ib tug poj niam. Mas thaum Adas los xyuas mas Adas hais tias, oh, this called woman. Bone is my bone, flesh is my flesh. She called woman. No na. Mas Adas hais li no, Adas tsis muaj qhov chaw tib os. Adas los xyuas kiag na, ua cas nqaij los yog yus nqaij lauj, txhav los yog yus txhav lauj. Ces cia li hais tias, oh man, no ces muab ua kiag woman. Ces muab ua kiag woman. Adas zoo siab hlo sau kiag nra, Vaj Lug Kub qhia os, hais tias tus txiv neej ntawd cia li zoo siab hlo sau nra hlo es tsis hais txog tias nrog niam nrog txiv nyob es cia li mus nrog niag poj niam ntawd nyob es mus koom kiag ua ib lub cev ib lub siab li ntawd no. Nej paub tias tus poj niam zoo npaum li ntawd, nej cov poj niam na nej paub tias nej zoo npaum li ntawd. Yog zoo npaum li ntawd yuav ua cas yus tus txiv thiaj hlub yus, yus txiv thiaj pab yus, yus txiv thiaj xav nrog yus nyob? Nej hnov mov qab xwb nej tsis nco qab khaub naj haum li. Peb cov poj niam nej tsum nco ntsoov qhov tias yuav tsum Vajtswv txoj lus qhia tias thaum Adas xyuas kiag tus poj niam ntawd na npoo is my npoo, flesh is my flesh. Adas zoo siab kawg nkaus tias tus aib txiv neej no los sau nra hlo mus nrog kiag poj niam, luag tsis nco qab luag niam luag txiv, luag nrog luag nyob kiag xwb, mus txog koom siab koom ntsws hlo. Koom siab koom ntsws hlo kuj ib lub cev li lawm xwb. Thiaj li no hais tias peb tus poj niam, tus txiv, koj yuav tsum ua rau koj tus txiv hlub koj, tus koj tus kheej, xyaum hais tej nkauj lus zoo zoo, ua siab ntev, txhob yws yws taus. Poj niam, poj niam nyiam yws dua yom. Poj niam yws no peb cov txiv neej no tuag, poj niam yws no hais tsis tau poj niam zoo siab li. Lwm yam mas yuav ua tau thiab, thaum poj niam yws mas yuav ua me tag, no teeb tau. Tab sis poj niam tias kuv yws npaum no kuv xav kom koj hais ib los kom kuv zoo siab no na. Koj tsis hais ib los poj niam tseem hnov yog ua cas tsis hais kiag lawm thiab, yws tag nrho, tsis muaj ib los hais ntxiv li lawm. Kuv yog li ntawd ces cov poj niam, Vaj Lug Kub hais nyob phau Vaj Lug tshooj 21, nqe 9 no nqe 19 no nws hais tias, txiv neej zoo li no na, txiv neej xum nyob ib leeg tom tiaj suab puam li tua li nrog tus poj niam yws taus nyob. Ces peb yuav xav kom peb tus txiv hlub tab sis no peb yws tas li yws tas li yws tas li xwb ces tus txiv cia li ua siab tsis xav nrog yus nyob ces luag cia li tsis xav nrog qhov yus yws. Luag hlub yus no tab sis tsis xav nrog yus yws. Ces yws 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 ces luag xum khiav lawm. Tej no tej kws Vajtswv txoj lus qhia no qhia kev ua neej os no na puas yog? Qhia kev ua neej peb lub neej, peb yog tus poj niam txhob yws yws taus. Ua qhov zoo los nej paub hais tias ua qhov zoo xyaum hais lus zoo, coj yam ntxwv zoo, ua siab ntev. Nyob hauv Paj Lug tshooj 31 nqe 10 ntawd mus mas nws txhais tias tus poj niam zoo mas zoo tiag tiag, zoo tshaj tej hlaws nyiaj hlaws kub, zoo tshaj tej pov haum. Zoo tiag tiag tus poj niam zoo. Tus poj niam zoo mas ua rau tus txiv mas tau ntsej muag kawg nkaus mas tus txiv mas mus nyob rau rooj noj rooj haus mas ua tau luag nom luag tswv yog vim tus poj niam xwb no. Vaj Lug Kub hais li ntawd lawm. Mas nej tsis mus xav tsis hais tus txiv tus neeg, tsis hais tus txiv tsis hais tus poj niam li os. Nej xav paub tias tus txiv no tus poj niam puas hlub nws no ces nej ntsia tus lub ntsej muag xwb tiag. Ho nej ntsia tus poj niam tias, nej ntsia tus poj niam ne tias nws tus txiv puas hlub nws, nej ntsia tus lub ntsej muag xwb tiag nej paub tiag. Nej ntsia luag muaj ib rooj noj ib rooj haus, ib tej niam tsev txiv tsev tuaj tham lawm zaws mas nws tuaj nyob teb tib nyuag plhu mus no tib tes tub rhuav no ces nej paub tias nkawd ob niam txiv mas sib ceg kawg, poj niam tsis nco hais li. Yog, ho yus cov txiv neej mas luag tej txiv tsev tuaj txog, luag tuaj tham txog kev ua nom ua tswv tham ub tham no ho yawg mas tuaj nyob teb pob kws mus no mas tsis hais ib lo lus li, koj paub tias yawg niag poj niam tsis pab yawg kiag. Tod tsis tham li, koj ntsia coj xub loo nroo ntxiag muaj yam ntxwv li ntawd, kuv tsis hais ib lo lus li, tim niag poj niam yeej tsis pab nws li, koj ntsia nws yeej tsis kam hais ib lo lus li os. Koj sim muab kiag hauj lwm rau nws mas nws yeej lig cuag hle cuag hle dab tsi li tiag, cuag kab txoj muag poob li tiag. Rau qhov nws yeej paub tias kuv niag poj niam kuv tau ib qho los kuv niag poj niam yeej tsis pab kuv. Kuv muaj ib tug phooj ywg zoo neeg, kuv ntseeg tias yog nws ua xib hwb rau peb no los nej yeej yuav ib yam. Nws yawm txiv hais no rau nws hais tias, me vauv, kuv yeej paub koj. Koj yog ua nom ua tswv los yeej muab nom rau tswv rau koj, tab sis koj ua tsis tau nom tau tswv rau qhov koj tus poj niam. Nws yawm txiv hais kiag rau nws ho. Koj hais na, koj tus poj niam yeej tsis pab koj, koj yeej ua tsis tau luag nom rau qhov yog koj tus poj niam. Nws hais li ntawd lawm. Yog qhov no qhov tseem ceeb, es peb yus ib tsev neeg, yus tus txiv yus tus poj niam, peb ua neej nyob hauv lub tsev mas zoo nkaus lub tsev os. Koj xav tias yus lub tsev ces tsis yuav nqaj tsis yuav ncej tsis ua, txhua yam no ua tus kiag, txhua yam ua tus kiag. Yus tus txiv yus tus poj niam yuav kom yus tus txiv hlub, ua lub siab kom zoo tu yus tus txiv kom zoo. Txhob yws yws tau. Tej thaum txiv neej mas txiv neej hais lus tshawv tshawv, txiv neej tshawv tshawv hais lus mos, peb cov txiv neej feem coob mas hais lus mos tsawg, tab sis tsis phem thiab yeej zoo. Yog, nws tsuas txawj hais cov lus li ntawd xwb, ho yog no hais lus mos dhau lawm nws tsis tau noj thiab os, nws yog los ua poj niam nws tsis tau, koj tsis tau noj thiab nws. Ces cov txiv neej yeej ntxib zog. Rau qhov Vaj Lug Kub yeej qhia tias nws lub hau ntaus thawj no yog ntawd mas, nws ntaus thawj mas nws yeej peem heev zog, ces nws yeej ua dab tsi nws ua nyaum zog, nws ua heev zog rau qhov nws yog tus thawj. Mas nws yuav tsis nyiaj hnub nplij koj ua muaj mog muaj mog rau koj, yog koj yuav tus muaj mog nkaus koj tsis tau mov noj no yog. Ces txawm li ntawd los yog poj niam yuav tsum nco ntsoov tias kuv yog nws lub cev, nws yog tus tsoo ua kuv ntej lawm. Ntau ntau yus poj niam ua heev ces yus tus txiv rov qab ua poj niam nrog yus, koom nrog cev ua cev tsis muaj taub hau li. Ces qhov no peb xiam thiab na peb lub neej na yog li. Es tej no yog tej kev ua neej nyob hauv peb cov ntseeg lub neej. Tej no yog peb nyeem Vaj Lug Kub tag ces tsis tau yuav kuv qhia li. Peb puav leej txawj tag nrho, peb puav leej nyeem tau tej Vaj Lug Kub no tag nrho, puav leej phau kuv nqa thiab phau kuv nthuav no yog phau nej nqa thiab phau nej nthuav, puav leej muaj tag nrho hauv peb tus ntseeg lub neej. Tab sis koj mam mus saib tias ua cas peb yog ntseeg lub neej peb nyuaj nyuaj siab, vim rau qhov peb twb tsis nyob Vaj Lug Kub li, peb twb tsis kawm li, peb twb tsis xyaum li. Luag kawm tuaj kawm Vaj Lug Kub no yus xum tsaug zog, yus xum mus ua si, yus xum cem neeg. Yog li ntawd. Kuv hais ntawd nej txhob mus saib ntsej muag txhua zaus na. Ntsia rau tus poj niam dej tes tuj tshuav xwb ces nej paub tias cov niam txiv mus lub siab na. Koj tsis txhob thab hais lus os, koj thab hais lus quaj kiag xwb os. Quaj nrov voog xwb tiag. Peb cov txiv neej peb tsuas xav txog yus tus poj niam ntshaw npaum li ntawd thiab, peb cov txiv ib yam thiab. Tsis muaj ib yam neeg hauv lub ntiaj teb no tu siab npaum li yus tus poj niam rau yus tu siab thiab tsis muaj ib yam dab tsi ua rau yus tus poj niam, yus tus txiv rau yus tus poj niam tu siab. Tsis muaj ib yam hauv lub ntiaj teb no. Puas yog li ntawd? Luag hais li no hais tias ua qoob loo xiam ces tsuas xiam ib cim, tau poj tub se, tau poj niam tau txiv phem ces phem tag ib tiam. Puas yog? Koj tau ib tug bad poj niam ces tus poj niam ntawd ruin koj for life. Ho koj tus poj niam ntawd tau ib tug txiv phem ces ruin koj lub neej for life, tu siab tshaj plaws hauv lub neej peb txoj kev ua neej cov ntseeg. Es ua cas peb tsis xyaum? Luag ua tau nom tau tswv no tsis lam yog ib tug poj niam hais tias txiv ua nom ces poj niam nyob tom tsev pw lawm. Yuav lam no, tus poj niam khwv tshaj tus txiv, tus txiv nyuam qhuav tau nom ua hos. Puas yog li ntawd na? Mas peb saib tej no peb paub tias tsis yooj yim kev ua neeg na. Ces qhov ntxiv, qhov kawg, hais txog peb cov me nyuam, Vaj Lug Kub qhia tias peb cov me nyuam tsum mloog niam mloog txiv lus. Me nyuam yuav tsum mloog niam mloog txiv lus, niam txiv yuav tsum tau qhia me nyuam. Es peb yog niam yog txiv peb txhob ua rau me nyuam nyuaj siab. Mas Vaj Lug Kub hais li no hais tias qhia me nyuam kom muaj kev cia siab, lawv thiaj tsis taug txoj kev puas tsuaj. Koj mus nyeem nyob phau ntawv Paj Lug tshooj 19 nqe 11. Mas nws qhia hais tias peb yuav tsum qhia peb tej me nyuam kom lawv muaj kev cia siab, lawv thiaj tsis taug txoj kev puas tsuaj. Peb ua neej sib txuas, peb ua kev neej sib txuas. Yog koj tsis yug cov me nyuam, koj yug tau los koj tsis qhia koj cov me nyuam, ces lawv loj hlob tuaj lawv tsis muaj leej twg qhia lawv, ces lawv tsis paub dab tsi. Qhia me nyuam, lawv thiaj coj kev thaj yeeb los rau koj. Koj yim qhia me nyuam, koj yim nrog lawv ua phooj ywg, koj yim ua lawv yim hlub koj. Peb tej me nyuam peb yug tiag tiag, koj tsis saib yus cov me nyuam yus yug kiag los twb tsis hais nws tus na. Koj tsis nrog koj tus me nyuam, koj tus me nyuam nrog phooj ywg na, lawv mus khwv tau nyiaj ntau npaum li cas lawv twb tsis coj koj mus noj mov, lawv xub mus coj lawv tus phooj ywg mus noj mov hos. Yog ua cas? Koj tus me nyuam twb tsis paub koj na, lawv tsuas yog yug, koj tsuas yug tawm lawv, koj tsuas yug tau lawv xwb na. Lawv lub siab lub ntsws twb tsis nyob nrog koj vim rau qhov tias tej kev qhuab qhia los lawv tsis nyob hauv koj li, koj los koj tsis nyob hauv lawv lub siab li. Ces lawv qhov nyiaj lawv coj mus yuav mov noj lawv twb tsis nco txog koj, lawv tseem nco qab txog tus phooj ywg. Tus phooj ywg ntawd tsis yog qhov zoo rau lawv tab sis tsuas yog qhov lawv muaj kev lom zem muaj kev faj xwb, vim rau qhov ntawd yus tsis qhia lawv. Uas yog yus tsis qhia lawv. Ces yog li ntawd Vaj Lug Kub thiaj qhia tias yus yuav tsum tau qhia kom yus tus me nyuam lawv nyob nrog yus es yus thiaj muaj kev cia siab, es yus tus me nyuam thiaj pom tias kuv niam kuv txiv hlub kuv tiag. Kuv niam kuv txiv hlub kuv tiag, es tej kuv txawj los yog kuv niam kuv txiv qhia kuv. Thaum no qhov kev no thiaj rov qab reveal lawv lub neej rov qab los lawv thiaj rov qab nco txog koj. lawv thiaj pom koj. Nej paub hais tias muaj peb ua neej nyob no ntau tug na, niam xwb ua xwb ob peb qho mas tej tswv cuab niam cais lub ntiaj teb no thiab yus ho pom pom mus rau lwm lub pawg ntseeg es tej neeg cais ntiaj teb na yog. Yus pom tej tsev tej neeg yus kuj tu tu siab kawg, yus kuj thaum lawv los hais lus mas lawv kuj hais quaj hais quaj, tab sis thaum yus peb tam tiam no peb vam vam meej na yom, yog li ntawd peb vam vam meej mas peb txawj tso slide show zoo zoo na yom. Ib txhia yus ntsia tag mas yus tu siab nrog lawv lub neej kawg. Qhov tu siab yus paub hais tias, tsev neeg no mas lawv lam hais li ntawd lawv tsis siab hlub kiag li, koj ntsia cov duab xwb twb paub. Koj ntsia lawv cov duab xwb koj twb paub tias tsev neeg no lawv tsis sib hlub kiag. Puas yog li ntawd? Yog ua li cas vim niam thiab txiv lub neej yeej tsim nyob ua ke, peb tsuas los yug ua ke xwb, peb tsim nyob ua ke, peb tej siab tej ntsws tsim nyob ua ke. Yog ua cas vim niam txiv tsis qhia, niam txiv tsis cob. Puas yog li ntawd? Peb yuav tsum tau cob peb tej me nyuam, peb yuav tsum tau nrog peb tej me nyuam nyob. Yuav tsum tau qhia tias me tub, yog kiag qhov koj ua yog mas yog lawm, support lawm, yog lawm ntawd ua li kiag li ko ntag. Qhov twg tsis yog me ntxawg txhob ua li ko no tsis yog no me nab, tsis yog. Kom nws thiaj paub tias zaum no nws tej zaum nws refuse koj na, tab sis nws zoo nws ntsib teeb meem nws rov qab yog txog tias, kuv nyuam qab dej twb qhia kuv, mos twb qhia kuv os, kuv yog tsis muaj kev tias lwm zaus. Nws mam rov qab los hais tias mos tej dej kuv remember neb qhia kuv qhov no. Qhov no npe impact nws lub neej for life, hloov tau koj tus me nyuam lub neej tag sim no. Nej paub tias peb muaj tej tsev neeg ces lawv tsuas sib ntsib thaum niam thiab txiv tuag xwb. Tiag tiag os, tsis dag, kuv pom tej tsev yog li ntawd xwb os. Ntsia kiag tej tsev neeg no ces kuv ntsia tias, lawv tsuas yog pom thaum tuag no, tuag no lawv lam tuaj xwb, lawv lub neej lawv tsis nyob ua ke li. Koj mus lawv tuaj hais kiag lawv cov lus tsis yog ib tsev neeg li ntag. Zoo li tseem txawv tshaj tej niam neeg qhua. Yog ua cas vim rau qhov tsis sib qhia, peb ua lub neej tsis sib qhia. Hais ntxiv tias qhia me nyuam kom me nyuam thiaj muaj lub neej ua rau yav tom ntej. Mas nej mus nyeem nyob hauv Khiav Dim tshooj 20 nqe 12 mas yog Vajtswv kaum nqe kev cai os. Vajtswv kaum nqe kev cai qhov no Vajtswv qhia no tias qhia koj cov me nyuam, koj cov me nyuam thiaj muaj sia nyob ntev rau lub ntiaj teb no. Mas ntau ntau no peb hais txog qhov tias muaj sia nyob ntev ces peb xav tias nyob kom puv 120 xyoo. Qhov koj nyob puv 120 xyoo yog koj tsis txawj sib hlub means nothing. Lub caij nyoog koj nyob ntev hauv lub ntiaj teb no tsis muaj qab hau, qhov muaj qab hau yog koj nyob hauv lub ntiaj teb no koj sib hlub npaum li cas, koj ua neej zoo npaum li cas, koj sib hlub npaum li cas, qhov ntawd muaj qab hau. Koj nyob ib hnub xwb koj sib hlub koj tuag zoo tshaj li koj nyob 100 xyoo es koj tsis sib hlub koj tuag. Puas yog li? Qhov no yog qhov peb lub neej tus niag no peb yuav tsum tau xyaum, peb yuav tsum tau coj peb cov ntseeg tshwj xeeb lub sab no peb qhia tsis tau, cov uas tuaj tshawj peb yuav tsum tau coj peb lub neej. Yog li ntawd cov ntseeg sawv daws, ces nqe xaus na, kuv muab xaus li no hais tias, husband is the wife glory. Tus txiv yog poj niam lub koob meej. Yog koj tus txiv zoo ces koj tus poj niam muaj ntsej muag, muaj lub koob meej, ho koj tsis nrog poj niam qhov twg ces koj mus tab laj ntau ces luag yuav hais tias koj puas muaj txiv na. Tus twb saib tsis taus koj tus poj niam. Puas yog li ntawd? Koj tus poj niam tsis, koj mus koj tsis nrog koj tus poj niam nyob, koj hais tias lub neej no ces poj niam kav liam, koj tus poj niam mus txog qhov twg muaj ntsej muag ntshau ntshau xwb, koj tus poj niam tu siab tas zog, puas yog? Wife is the husband's heaven. Kuv hais li no, ua tias poj niam yog leej tus txiv lub ntuj ceeb tsheej. Peb cov txiv no yog hais tias peb tsis muaj poj niam mas kuv hais nej na, nej haus dej xwb os. Nej puas yog los nej cov txiv no tias nej hais tias kuv tsis muaj poj niam kuv yeej ua tau loj tso kuv no na. Peb cov txiv mas kuv ntseeg feem coob mas yog tsis muaj poj niam mas peb haus dej xwb na. Kuv mus kawm ntawv, ces thawj zaug kuv mus ces yus xav hais tias mus ces nyaj tsis npaj noj heev na yom. Mus txog no tas, ua cas mus tab laj qhov twg tsis muaj dab tsi zoo rau noj li ne. Thawj hnub ces niam xib hwb ntim ib kab nyuag qhaub mov ntsuav taum puab, kuv ces noj ntsuav taum puab tag ces tsis muaj lwm yam noj lawm. Ces kuv tseem mus noj dab tsi thiaj tsheej hmo thiaj tsheej tshais ne na. Ces kuv rov qab hu xov tooj rau niam xib hwb tham ces nws tias, es koj kuj mus yuav mij, paub mij qhov twg? Qhia tias koj mus tom tab laj Walmart tab laj ntawd ces lawv yeej muaj cov mov Asia ces lawv ua tej hnab tej hnab zoo koj coj los microwave noj xwb mog. Kuv tias nyob kev twg? Kuv mam li nws qhia tag kuv mam mus xyuas tias ntau li ntau. Kuv ces kuv mus noj cov muffin ntau ces kuv mus ntshav siab koj kiv noj muffin qab zib xwb ne yom. Ces koj ne qab zib no koj ces ntshav tsis tshua thwj thiab os yog. Ces tag kis kuv mus kawm ntawv cov kuv pheej ua niam muaj kuv ntshav lub tsis tshua ncaj ne yog ua cas ne tsis tshua muaj pem lawm. No na yog. Yog koj tus poj niam tsis nyob nrog koj, koj tus poj niam tsis hlub koj, koj tsis muaj tus ceeb tsheej li na. Peb cov txiv os, peb yuav tau ntsej muag, peb yuav tau zoo, peb yuav ua lub neej kaj siab, peb yuav ua ntsej muag luag ntxhi, los yog poj niam xwb na. Yog poj niam xwb os. Ces me nyuam, children is the world's future. Nej puas ntseeg li ntawd? Me nyuam yog lub ntiaj teb no lub neej pem suab. Yog peb tsis pw peb cov me nyuam, peb puas muaj neej pem suab ua? Peb tseem yug tau ib pab ua li cuag li vaj ntxwv Xalumoos ib phav tus poj niam no, yug tau xyov puas 30 phav tus li lauj. Tab sis Xalumoos li tsis tu me nyuam lo li ces tsuas dim ib tug Heraupoam nkaus xwb, dua li cov Heraupoam qhov twg tag li, ib phav tus poj niam. Ces peb los saib tau hais tias Xalumoos tsis muaj neej puas yog? Tsuas yog tus Heraupoam ntawd los Xalumoos twb tsis tu thiab. Tab sis luag kev nom kev tswv ces txiv tuag ces muab tub ua vaj ntxwv, ces muab tub ua vaj ntxwv ces tub ua vaj ntxwv tub ua li cas? Tsis mloog lus li ces pej xeem tuaj nug hais tias, hnub no koj txiv tuag lawm koj ua vaj ntxwv rau peb yawg hlob. Thaum koj txiv ua mas koj txiv muab nra hnyav rau peb ris, hnub no koj los vaj ntxwv peb thov koj es koj kom muab peb lub nra ib nyuag sib zog rau peb. Ces tsis txawj teb, tsis tau hnov ua txiv qhia, tsis tau pom txiv ua nom li, lam yog tub vaj ntxwv xwb. Ces tsis pom qab teb los dab tsi ces tias yog nej rov qab mus tsev kuv mam li teb nej peb hnub tom ntej. No vaj ntxwv Xalumoos tus tub na. Ces nws mam los peb hnub tom ntej ces mam hais rau cov txiv cov tub sab laj hais tias, nej xav li cas nej nrog kuv txiv nyob na? Cov niam pej xeem no tuaj hais tias thaum kuv txiv nyob mas kuv txiv muab nra hnyav rau lawv ris no, kom kuv muab lub nra ntawd txo kom sib no nej hais li cas? Lawv hais rau vaj ntxwv Xalumoos tus tub Heraupoam hais tias, vaj ntxwv li no xwb mas, koj hais ib lo lus zoo rau lawv es koj kam xawj lawv ib hnub xwb ces lawv xawj koj for life. Ces nws hais tias, zoo thiab, tsis tau haib kuas nug cov phooj ywg. Nws mus nug nws cov phooj ywg, ib phaum leej li nws hais ib yam rau lawv tias, cov phooj ywg hais no, vaj ntxwv, hais kiag li no rau lawv xwb mas, koj hais rau lawv tias thaum kuv txiv nyob mas kuv txiv muab nplawm nplawm nej lawm, hnub no kuv los ua vaj ntxwv mas kuv muab roob ris teb nplawm nej ntag. Yawg mloog haib tsawv li os. Ces peb hnub lawv rov qab tuaj. Lawv rov qab tuaj txog ces vaj ntxwv Xalumoos tus tub hais rau tias, hais li no na, thaum ub kuv txiv ua vaj ntxwv rau nej mas kuv txiv xuas pas nplawm nej os, qhia rau nej paub tias hnub no kuv txiv tus txha, kuv txiv tus txha qab qaum mas nyuam qhuav muab luaj kuv tus ntes rwg qab xwb os, hnub no nej ua hauj lwm rau kuv mas kuv xuas roob ris teb nplawm nej na. Cov pej xeem hais tias cov niag vaj ntxwv no phem npaum no, peb tsis muaj xub nrog Daviv cov txaj ceg, peb khiav peb qab mus tsev. Teb chaws tawg tag tib si, lawv Heraupoam ua rau mus txog Heraupoam tuag. Vim tsis qhia me nyuam ces tsis muaj lub neej ua tom ntej. Peb cov niam cov txiv peb txhua txhua tus, peb yuav tsum coj peb tej me nyuam tuaj kawm Vaj Lug Kub, kawm Vajtswv txoj lus, qhia kom mus kawm ntaub kawm ntawv. Peb muaj xib hwb pheej, peb muaj xib hwb kheem, yuav qhia cov yaj rau qhia cov yub huv tib si. Niaj hnub no nej yaj niam txiv mas tau zoo tsis tau zoo, thaum ob nyuag tsib me nas this ces kom xib hwb pheej mus tuaj tos nej cov me nyuam tuaj huv tib si thiab. Kuv tias, hu, cov nej yuav keej kuv luaj. Tsis muaj leej twg yuav ua tau rau nej tej me nyuam tsim txiaj no, nej puas paub? Es ua cas 5 nas this tsis kam thauj, ho yuav ua si tsheej hmo yus ho kam ua? Nej xav os cov ntseeg sawv daws, nej yog niam yog txiv os puas yog mas? Peb tus xib hwb pheej peb tsis tau kom tuaj thauj nej cov me nyuam, peb kom nws qhia nej cov me nyuam xwb. Nej thiaj tuaj thauj tuaj. Puas yog mas? Luag thauj huv tib si, luag qhia huv tib si no, yus nim yog vaj ntxwv los? Sab rau nej. Thov tsis foom koob hmoov rau nej, kuv cem nej zog hnub no tab sis kuv xav kom nej rau siab os. Yus yug tau ib co me nyuam tsis pub ib tug xiam li na, kuv hais nej na, tsis pub ib tug xiam li. Txoj koob hmoov dab tsi tus Tswv ntuj no yuav pub rau kuv yug tau npaum no tus me nyuam mas kuv yog niam yog txiv kuv tsis pub xiam os. Kuv tsis muaj tswv yim tab sis kuv tus Vajtswv muaj tswv yim, kuv lub hauv caug no yuav tsum txhos rau nws tas li tsis tso tseg. Kuv muaj ib tug professor, Kuv twb tham rau hnub i rau peb cov niam tsev txiv tsev no lawm. Nws yog ib tug colonel nyob hauv cov chaplain ua hauj lwm rau cov army, tub rog Amelikas. Nws tus tub, nws hais tias nws ua tau txhua yam rau tus nws tag nrho tib rau nws tus tub tib si, tab sis tshuav ib qho nws tu siab kawg nkaus thaum nws ua nws tus tub tuag nws ua tsis tau. Nws tsis yog dab tsi, nws tus tub ces nws tus tub mus haus tshuaj, haus cocaine na, nej paub tias cocaine nyob no peb tej tub tej ntxhais twb nkag cocaine lawm los. Nws tus tub mus haus cocaine ces tus tub tsis nrog nws nyob lawm. Ces tus tub mus xauj tsev thiab tus phooj ywg nyob. Ces tag kis ntawd nws nyuaj siab tsawv tsawv ces nws thiaj hu xov tooj rau nws tus tub. Ces hu npaum li cas los tsis teb li, hu npaum li cas los tsis teb. Nws thiaj hu rau tus ab tswv tsev hais tias koj mus qhib kuv tus tub hoob xyuas saib yog ua cas kuv hu tsis tau kuv tus tub li tsis teb phone li. Nws thiaj li mus qhib mus txog hauv tias, o, tseem pw tseem sleeping. Nws tias tsis yog no koj tsum mus xyuas kiag saib cas kuv hu tag npaum no nws tsis teb, yog nws tsaug zog nws yuav tsum hnov ces nws tsis hnov. Koj sim mus cev tes xyuas kiag nws lub hauv saib neb puas txias los kub. Tus aib tswv tsev thiaj mus xyuas txhais tes npuab tus aib ntawd lub hauv siab ntawd txias tag, nws thiaj tias, o, txias tag no, nws tias yog li koj cia tuag lauj, kuv tus tub koj tuag lawm, nws haus tshuaj tuag lawm, koj cia li hu 911. Nws thiaj hu 911 tuaj, nws hais rau peb hais tias, peb cov phaj coob coob nws thiaj hais tias, kuv as ib tug leej txiv, kuv yog ib tug xib hwb, kuv yog ib tug professor, kuv yog ib tug lieutenant colonel. Kuv tu siab qhov kuv pab tsis tau kuv tus tub, yog kuv mam xyuas tag nrho txhua yam, kuv tu qhov tias kuv tsis tau los txhos caug thov Vajtswv rau kuv tus tub. Nej paub los? You can do all thing you want, but God is the ultimate thing. Vajtswv yog lub qhov zog kawg kiag, Vajtswv yog qhov ua tau txhua yam hauv koj lub neej. Nej txhob tias kuv ruam ruam kuv tsis txawj. Yog nej yuav nrhiav kom nej txawj lub ntiaj teb yav tav tawg nej mam li txawj. Nej tus Vajtswv tus txawj txhua yam thiab nws teb koj txhua lub sij hawm. Koj thiaj muaj qhov caug txhos rau nws xwb. Es yus txhob hais tias, o, yog li ntawd no ces kav liam os. Koj kav liam koj tau qhov kav liam xwb. Sawv ntsuag peb thov Vajtswv ib ke.